Good morning. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble and anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Kindly mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan bilog, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, ika-14 simana, ngunyan Martes, ika-14 simana, sa ordinaryong panahon. Isabay man niya to ang mga intensyonis sa misang ini. Pasasalamat for the gift of life of Iris, dulot ni Iris Albanyel. Pasasalamat man ni Kyle ni Bongko, dulot kan Rilaw and ni Bongko family. Special na kahagadan for good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. For healing and successful surgery for Joseph Bersabi, dulot ni Melissa. Special man na kahagadan ni Josel Asaytono and family. Siringman for guidance for passing the application of Daisy and Alejandro Lovindino, dulot kan Lovindino family. Siringman sa mga minasunod kapahingaluan kan mga kalag,
Sa kalag ni Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. All Souls, dulot ni Mids. Juan and Gloria, dulot kan Aspardo Cantara and family. Proylan, Erlinda and Josepino, dulot ni Rosibe Aspardo Cantara and family. Sixto, dulot ni Irinia Garing and family. Ruben and Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Justin Raymond, Nestor, David, and Ray Joseph, dulot kan sa inyo sa family. Cirilo, dulot ni Muriel Huab Deto. Antonio, dulot ni Fatima. Kiko, dulot kan Bautista family. Leon, Romana and All Souls, dulot ni De Los Santos family. Matindog na po ang gabos, as sinawito niya to ang awit sa pagpon. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katunino nga ni Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabuas. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untans to mga kasalan, tanganay magkanig o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahera ka man lugod sa to ang Diyos na makakaman. Asihin pagkapatawalan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nahulikan ka pa kumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban, an sa imong mga paratubod, tawan, an banal na kaugmahan, tangani nga mga hinauwas mo sa kaurip na rin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Uli kay Kristo kagurang naniya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahadik sa roh kan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa libro nin Henesis. Kanbangging ito buminangon si Jacob. Kinua ang duwan niyang agum, kaiba ang duwang surugoon, asin ang kagsaro niyang mga aki, asin duminakit sa sapa nin habok.
Kinuha niya sinda asin pinabalta sa sapa, kaiba ang gabos niyang rugaring. Asin si Jacob na sana anak tada. Dangan nakipagumol siya sa sarong lalaki, sagud na nagliwag na ang kaagahan. Kan mailing kan lalaki na dai niya nadadaog si Jacob, pinakol niya sa kasukasuan kan mga paan ni Jacob, asin tanalapo ini mantang nakikigumol sa iya. Ang lalaki nagsabi, "Butasan mo na ako ta nagliliwanag na." Si Jacob nagsabi, "Dai ta ka bubutsan sagud na dai mo ako bendisyonan." Naghapot ang lalaki, "Ano ang ngaran mo?" "Jacob," simbag niya. Asin nagsabi ang lalaki, "Dai ka na pag-aapo doon Jacob, kundi Israel. Ulit ta nakipaglaban ka sa Diyos, asin sa mga tao, asin tanan nandaog ka." Naghapot man si Jacob, "Sabihan man sako an sa imo ngaran." Nagsimbag ang lalaki, "Taano ta naghahapot ka kan sa kuya ngaran?" Asin duman binindisyonan niya si Jacob. Ginaranan ni Jacob itong lugar Peniel. Ulitan nahiling ko ang Diyos lalawgon ng God. Asin nakaligtas ang sakong buhay. Olay niya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uli sa sakong katanosan, mahihiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Huli sa sakong katanusan, mahihiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Hinanyugon mo, kagurangnan, ang katanosan, himatea ang sakong inagrangay. Danguga ang sakong pamibi, nagikan sa nguso na dainindaya. Huli sa sakong katanusan, mahihiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Gumikan lugod sa imo ang kahatolan, tanahihiling kan sa imong mga mata ang katotoohan, ugidon mo ang sakong puso. Dalawan mo ako pagkabanggi, baluon mo man ako, dainin karata na makukua sako. Huli sa sakong katanusan, mahihiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Minaapod ako sa imo, hulitay, hihimateon mo ako, O Diyos. Romanikas ako, hinanyuga ang tataramon ko. Pahiyagan ang sa imong makangangalas sa pagkaherak, o paraligtas kan mga nagsasarig sa imo. Huli sa sakong katanusan, mahihiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Matindog po ang gabos, asin nananyugon niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa sa banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sarong aldaw dinara kay Jesus ang sarong pola na may demonyo. Pinaluwas ang demonyo asin ang pola nakataram. Ang mga tao nagngalas, sinagsabi, "Day pang nahiling, naarog kay ni sa Israel." Alagad ang mga Pariseo nagsabi, "Pinapaluwas niya ang mga demonyo sa kapangyarihan kan poon kan demonyo." Naglibot sa Jesus sa gabos na banwa, sin baryo, nagtukdo sa mga sinagoga, nagrurukyaw kan maray na bareta ning kahadean, na bubulong kan mga may sakit asin helang. Nahiling kadakol ng mga tao sinaharek sa inda, hulita, nagkakarilibong asin nalalagalag, siring sa mga karnero na daing pastor. Dangan nagsabi sa iyang mga disipulos, "Anaanihon dakol, alagad an paraani, dikit. Kaya hagado nindo sa kagrugaring na magpadaranin paraani sa aanihon." Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa Indo.
pinapadagos sa banal na ebanghelyo ang tema kang pangadji sa paraani o sa diri kang kangaanihon na yung ebanghelyo kan nakaaging Domingo sa paragos ta kang pagpalakop kang maray na bareta ang kagurangnan nahiling ta permi an siring na sitwasyon na kung kita nag-ako na kay Kristo aram ta na duwang bagay ang nangyayari enot na sa pagiging matapat o faithful sa kagurangnan sa mga togon pa dagos-dagos kitang na kaka-observe na minsan dahil ta nagigibo as in minsan nagigiman faithful pero dahil karo kita pwede magsabing maging perfect tulos ang pagsunod ta sa kagurangnan ta inako ta na ngay ang kagurangnan bako man arog ka automatic ang pagsunod sa kagurangnan. There are always times na data magigibo ninuling anita ang kaluyahan niya ang pasato as in siguro ang pagsabot sa pagsunod sa kagurangnan dahil manangulugan na 100%. Although that is our goal. Kaya itong mga experience ni Yesu Kristo sa mga taga-Israel kayto, yaon ang mga pagduwa-duwa na ano ba nag-ako sa iya, alagad, yaon pa manggiraray sa mga practices kan mga pagano. Kaya siguro lifetime na proseso ang pagsunod sa kagurangnan. Ninulita, permi nang mabutwa sa mga pigtutubodan ta na abot ang mahali, alagad kontra sa pagtubod Kristiyano. This is always the problem, no? May nagsabi ni Kaini na folk religiosity sarong Jesuit priest na nagtutubod na ngayon kay Jesus, alagad yaon pangyaso anting-anting sa mga horoscope, kung ano pang mga urog pang pigtubudan kaysa sa kapangyarihan ni Yesu Kristo. Kaya, maybe it's the same thing duman sa mga nagkomento kay Jesus na dahil ganyan pinaluwas so demonyo sa sarong pula, bigay ba nga ito ni Jesus sa paagi kang demonyo? We know na in some parts of the gospel, nagsabi sa Jesus, kung araw nga ka nang gigibuon ko, di pikakontra ko nga si demonyo. Tagos kang demonyo, kabos na may demonyo sa tao. If I put out, pinapaluwas kan sarong demonyo ang mga nasasaniban, di nagkukontra siya sa mission kang demonyo. Nagabos dapat na possess. So duman pa sa na mahiling na just for the sake of commenting, pakarauton, ang sa imong argumento, dahil manin na ninlaog. So anyway, ang mga experience sa kagatong gagurangnan, siguro experience ta naman ngunyan. There are people na paliwanagan mo na, kabo man mahiling so rason. So, logic kan sa imong paliwanag. Kundi, so dati na nilang pigtubudan. Nga, baga mga gurang, imbis na ipaliwanag sa inang pagtubod, ang sasabihin, gurang nangyak kami, di na kami dapat pagaputon. Balik na kaya kami, kamo paano pa sana, paluwas pa sana kamo. Anyway, so, sa itong pagtubod, mga tugang sabi nga ni, kaday man ta masasabing, madali on man sana na maging perfect, kundi, yaon sudanay na paghapot, apod, kimaherak sa Diyos, na kung ano man ang sala na naaraman ta, kay puwan ta itong i-purify, kay puwan tang saraon,
Tanganing sa tunay na pagtubod, iyo ang matira at iyan mismo tama na pigaako ta, huli ka Espiritu Santo na pinadara ni Jesus. Kayo mismo ito ang madara sa tunay na katotohanan. Magpamibig ka mga tugang, tanganining sakon sa indong atang, mga kaumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kandusay na pagdulot sa imong ngaran, maging sa mo kagurangnan, asin makadara, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo aro-aldaw, sa gawi ning langit no nabuhay uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas sa mga puso. Itaas minas sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay sinisan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Ang karahayan, sa karahayan, dinalang mo ang tao, asin ang pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak tinubos mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyan, mga angheles, nag-aomokan sa imong kabanalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtataki ng mga potestades, ang mga virtudes ng kalangitan, asin mga banal na serafines, burunyog, asin maugmang nagsisilibrar. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, kanang banal, porabo din kabos, nakabanalan. Kini mga atang namimili kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, tagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat, winaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringan pagkapamanggi sa pagkaanyaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagrurumdom kan sa imong pagagadan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imong kagurangnan, kaining tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang sin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahira kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawa kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Iramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Gabos ng mga klero, si Ringman, garamdama sa imong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong mga pinapamiibi asin nire-rekomendar sa misang ini. Asin ang Gabos ng mga gadan. Kay Raki kami Gabos, tamibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Virgen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sin mga apostoles, sin Gabos na santos, na kay tupan na kapagayagaya sa imo, magkani ko maging kairas kan buhay, na dahing kasagkoran, mag-omas pamurawi sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa mulya unyan, asin patawad mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katunidungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani na taling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom, asin pagdatong, kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Sa Kristo kagurangdan, kaya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog. Sosog sa imong kabutan, kana bubuhay, nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinauan ka mo, kan tanda ning katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Ang atugang uyas tong kagurangnan sa Yesu Kristo, ang Kordero kan Dios, nagpapara ang kasalan ng kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong,
alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanang kita kangawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Kagurang na namimibig kami, warasan sa mo, na mga napano ning kadakol na atang na magkabit kan mga makakaligtas na balaog, sida nanggad maguntok sa pag-umaw sa imo, liki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead.
I know that my Redeemer lives, and the last day shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know That that my my Redeemer Redeemer lives, lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. My body and I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Gabos, I know that my Redeemer lives, and the last day shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations, by your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering in cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead And us lead us not not into into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants who have gone to the rest in Christ may share in the joy of the resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them, Lord, eternal rest. May perpetual light shine upon them forever. Amen. May they rest in peace. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo ang punon kan Diyos na makakaman, kay paansin ng mga mahal sa buhay. Sangaran ka nama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Nurutan ng banal Eucharistia, lakaw kita sa kaugmahan sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.